Get ready for the most exciting fight sport in the world. Here at the Max Muay Thai Stadium, we have satellite link up to 168 countries and live internet streaming worldwide. ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่การถ่ายทอดสดรายการต่อสู้ระดับโลกส่งสัญญาณภาพผ่านดาวเทียมไปยัง168ประเทศทั่วโลกจาก Max Muay Thai Stadium พัทยาและสามารถรับชมผ่านอินเทอร์เน็ตสตรีมมิ่งทั้ง Max Muay Thai Mobile App ได้ทั่วทุกมุมโลกและขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการมวยไทยไฟเตอร์และพบกับพิธีกรแซม Max Muay Thai Good evening สวัสดีครับ Welcome to Max Muay Thai Stadium and this is Muay Thai Fighter Welcome ladies and gentlemen to Muay Thai Fighter presented to you by the Max Muay Thai team every Monday and Tuesday night 6:25 p.m. on Now 26 in Thailand and you can watch it live in high definition anywhere in the world on the Max Muay Thai online. Today we got 7 fights of the unique 3 rounds of Max Muay Thai action กราบสวัสดีแฟนมวยไทยทั่วโลกครับขอต้อนรับเข้าสู่ Muay Thai Fighter ถ่ายทอดสดเป็นประจำทุกเย็นวันจันทร์และวันอังคารเวลา 18:25 นาทีทางช่อง Now 26 และบน Max Muay Thai ออนไลน์ 7 คู่มวยสุดมันของเราในวันนี้มีใครกันบ้างเราไปชมวิทยาแนะนำตัวนักชกกันเลยครับ And now let's check out tonight's lineup Our first fighter 52 kg we have ซันกล้าชอรัตนชัย from Cambodia versus ปืนกลสอขันธา from Thailand Second fight at 60 kg we have Zhao Shen from China he will clash with Red Rai from Cambodia Our third fight at 66 kg หงเหินพรนิรมน versus ขวัญนรงค์เล็กสิทธิ์นายกเทศบาลลิ้นฟ้าOur fourth fight at 62 kg ยอดยุทธชัยสพลสารคาม versus น้องไม้สลูกสิงห์ Our fifth fight tonight 57 kg น้อยนาสิทธิ์สนธิเดช versus แสนดีบุญลืออะไหล่ยนต์ Our sixth bout at 58 kg จีหงรุย from China versus ท้าชน TR Installation from Thailand Our seventh fight at 68 kg อำนาจเงินสิทธิ์แก้วไพรวัน vs เสกสรรสพลสุพรรณบุรีและรายการมวยไทยไฟเตอร์ครับสนับสนุนโดยแรงคุ้มค่าต้องหมาแดงสีสวัสดิ์เงินสดทันใจกู้ง่ายได้ไวไม่เช็คเครดิตบูโรและได้เวลาเอาจริงปล่อยพลังกระทิงในตัวคุณออกมาคนจริงกระทิงแดงอย่าเพิ่งเปลี่ยนช่องนี้ไปไหนครับพักแป๊บเดียวเดี๋ยวเรากลับมาระเบิดความมันกันDon't share this channel. We will come back after a break. This is Muay Thai Fighter. ขอเชิญชวนพี่น้องชาวจังหวัดแพร่และจังหวัดใกล้เคียงมาร่วมกันเป็นสักขีพยานในศึก Max Muay Thai เมกาจังหวัดแพร่ถ่ายทอดสดไปทั่วโลกวันศุกร์ที่ 21 ธันวาคมนี้ณสนามกีฬา 2 อบจ.แพร่พบกับศึกมวยรอบสมหวังรุ่น 63 กิโลกรัมฟ้าสั่งปุ๋ยโฟร์แมนดาวแพร่แม็กเคมีพันธ์พิชิตชัยสอศักดิ์สยามและฟ้าสุชนโรงเรียนกีฬาพิษณุโลกและศึกมวยรอบปุ๋ยโฟร์แมนรุ่น 58 กิโลกรัมยอดกังวานเลี้ยงประเสริฐฟ้าสั่งอยุทธชัย10 แสนลูกบึงราชนกเพชรดำลูกวังชมพูและพบกับนักมวยต่างชาติชั้นแนวหน้าอาทิอาลีคาราดาฮีจากประเทศเคอร์ดิสถานและลูกบาจากเวลส์ขอเชิญชวนพี่น้องชาวจังหวัดแพร่และจังหวัดใกล้เคียงมาร่วมส่งกำลังใจเชียร์สร้างประวัติศาสตร์ในศึก Max Muay Thai เมกาจังหวัดแพร่วันศุกร์ที่ 21 ธันวาคมนี้ณสนาม 2 อบจ.แพร่ตั้งแต่เวลา 18 นาฬิกาเป็นต้นไปแฟนมวยตัวจริงห้ามพลาดศึกกระชากแชมป์ The Global Fight Champion Challenge มวยไทย 3 ยกสุดมันแบบเต็มแม็กซ์พร้อมศึกกระชากแชมป์จากผู้ท้าชิงทั่วโลกคู่เดือดประจำรายการรณฤทธิชัยซารีนาปรีเซตเปิดศึกประทะยอดขุนพลสมรการโยธาและศึกชิงแชมเปี้ยนรุ่นพิกัดน้ำหนัก 52 กิโลกรัมชัดชัยสอมงคลเปิดศึกท้าชิงเข็มขัดกับเพชรดำเพชรพนมรุ้งถ่ายทอดสดวันพุธที่ 19 ธันวาคมนี้เวลา 18:25 นาทีทางช่อง Now 26
สนับสนุนโดย Max มวยไทย Facebook Live และ Max มวยไทย Mobile App ท่านสามารถรับชมการถ่ายทอดสดจากสนาม Max มวยไทย 7 วัน 9 รายการบน Facebook Max มวยไทยและบนระบบ iOS และ Android Watch all the action live anywhere in the world on Max มวยไทย Facebook and Max มวยไทย Mobile App download now on iOS and Android Welcome back to Muay Thai Fighter. Let's get this party started. Our first fight tonight, Thailand takes on Cambodia. เรามาระเบิดความมันกันในมวยคู่แรกกับรายการมวยไทยไฟเตอร์กันเลยครับมวยคู่ที่หนึ่งของเราในวันนี้ครับนักชกไทยจะปะทะกับนักชกจากประเทศกัมพูชานักชกในมุมน้ำเงินครับเป็นนักชกชาวกัมพูชาฝึกซ้อมอยู่ในค่ายชอรัตนชัยในจังหวัดระยองครับ Introducing our Cambodian warrior. He fighting out of the blue corner tonight. He training at Chor Ratanachai Gym in Rayong Province with professional records of 24 fights and 16 victories. Ladies and gentlemen, please welcome Sankla Chor Ratanachai. Ladies and gentlemen, welcoming your Cambodian warrior, fighting out of the blue corner, training out of Chor Ratanachai Gym at the age of 16. Let's hear for Sankla Chor Ratanachai. และคู่ต่อสู้ของเขาในมุมแดงครับเป็นนักชกชาวไทยมาจากจังหวัดปทุมธานีฝึกซ้อมอยู่ในค่ายสทรยิม and his Thai opponent in the red corner coming from Pathum Thani province. He training out of Sathara Gym here in Chonburi with professional records of 34 fights and 22 victories. Ladies and gentlemen, let's hear for Punkon Sakanta. Is your Thai fighter fighting out of the red corner, coming from Pathum Thani province, training out of Sathara Gym at the age of 17. Let's hear for Punkon Sakanta. So welcome back to the Max Muay Thai Stadium in Pattaya. Tonight we have our Max Muay Thai Fighter Show coming to you live from now 26. We have 7 fights on tonight's card, with fighters from Thailand, Cambodia, China. And starting things off in our first fight on tonight's show in the 52 kilogram division, Thailand taking on Cambodia. Introducing first in the blue corner, Sankla Chor Ratanachai. He's from Cambodia, 16 years old, stands at 160 centimeters, has 24 fights, 16 wins, 1 draw, and 7 losses. He trains and fights out of Chor Ratanachai in Rayong, where he's trained and managed by Chor Ratanachai. His opponent in the red corner, Punkon Sakanta. He's from Pathum Thani, 17 years old, stands at 170 centimeters. He has 34 fights, 22 wins, 1 draw, and 11 losses. He trains and fights out of Sakanta in Chonburi, where he's trained by Kuot and managed by Winai Kunta. So almost ready for our first bout on tonight's show. Just wait for both fighters to get the Mongkongs removed before we get our action underway. All the fights on tonight's card, 3 3-minute rounds, including our main event, fight number 5. No belt on the line for our Max Muay Thai Fighter Show. So if any fight goes to a draw, it stays a draw. As usual here at Max, the referees and judges, they love to see that forward effective aggression. So here we go, round number 1. Orthodox stance for both fighters. Sunglass coming out aggressive this opening part of the round. I think this is the first time we've seen him here at Max, but... Oh, very nice. He trains at Chor Ratanachai, which is the home to many Cambodian fighters here from the Max Muay Thai Stadium. One of the more famous Cambodians who've fought here at Max, Tun Tiara,
Also from Chora Tanachai. Oh yeah, is my friend from there? Not sure. It's a good question. Still can't say his name, huh? No, I can say now it's Angor the Great. Oh! And in typical Cambodian fashion, he just shakes it off and keeps coming forward. Yeah, some damage taken to the nose there, though. With blood coming out. Oh, yeah, wow. Might be broken. Yeah, he's wiping at it. Oh, it's pouring. Yeah, keeps dabbing away at that. Good low kick from the Thai. Still trying to hammer those elbows through. A little bit tighter guard now here from Songkla. Scoring with the body kick, though. Oh. Yeah, it's bad. Yeah, it's kind of distracting him as well there. Keeps dabbing away. He's really not focusing on being too offensive here. Oh! Oh, wow. Beautiful counter kick. But again, we're seeing the toughness of those Cambodian fighters. I mean, he's getting hammered right now, but he does not stop moving forward. Yeah, pretty much. He's the aggressor here. And you got to wonder what that's going to do to the determination here of Poon Khon. If he keeps hitting Songkla with everything he got, and Songkla keeps pushing forward, is that going to break him mentally? Yeah, we've seen it a million times with these Cambodians. They'll be outskilled, but they're just determination. And you see here, it's Poon Khon who's getting the warning for going backwards. Not surprising at all. One thing about the Cambodians, they're going to keep coming forward. Yeah. I don't think we've ever seen a Cambodian trivia get a warning. I can't think of any. Yeah. I mean, you got Chen Na, Toon Tierra, Anger. Who's really going to pick up a warning? Yeah, Brocknick King. Yeah, they're not just getting warning. If anything, they're getting a warning like, hey, you guys step back, slow down. Yeah. Look, he's still just coming. He hadn't thrown anything offensively, but he's just like, I'm going to just walk forward. And this is where Poon Khon might break. And we might see the Cambodian here turn the fight around. And the round number one. He threw nothing. He just kept walking forward with his offense. แฟนมวยตัวจริงห้ามพลาดศึกกระชากแชมป์ The Global Fight Champion Challenge มวยไทย3 ยกสุดมันแบบเต็มแม็กซ์พร้อมศึกกระชากแชมป์จากผู้ท้าชิงทั่วโลกคู่เดือดประจำรายการรณฤทธิชัยซารีนาปรีเซตเปิดศึกประทะยอดขุนพลสมรการโยธาและศึกชิงแชมเปี้ยนรุ่นพิกัดน้ำหนัก52กิโลกรัมชัดชัยสมงคลเปิดศึกท้าชิงเข็มขัดกับเพชรดำเพชรพนมรุ้งถ่ายทอดสดวันพุธที่19ธันวาคมนี้เวลา 18:25 นาทีทางช่อง Now 26เกษตรกรไทยใช้ปุ๋ยโฟร์แมน พิสูจน์เห็นผลทั่วทุกภาค ทั้งข้าว อ้อย มันยางปาล์มข้าวโพดและผักผลไม้ ปุ๋ยอินทรีย์โฟร์แมนบำรุงพืชบำรุงดิน ปุ๋ยเคมีโฟร์แมนเร่งการเจริญเติบโต และปุ๋ยอินทรีย์เคมีโฟร์แมนเพิ่มปริมาณเพิ่มคุณภาพผลผลิต So coming into the second round after a very entertaining first round, Poon Khon Saw Kanta there in the red corner, taking on Songkla Chora Tanachai. See some of the highlights from that opening round. Strong start from the Thai, but despite drawing blood there from the Cambodian Songkla pushed forward the entire time. It was the Thai who wound up getting the warning there in that first round. Yeah, and he was the one that was offensive. So here we go now, second round. Could get interesting here. Yeah, you know the Cambodians going to come out again, same fashion. You got to wonder what a training session is like at Chora Tanachai. Oh my goodness. Oh, could you imagine that? Just violence or like, all right guys, you got to like slow down here. I mean, he's landed here. Poon Khon has landed with clean body kicks, knees, elbows, punches. Hard shots that haven't been able to deter Songkla at all. And still, it's the Thai that's moving backwards. And he's the one landing. I mean, he's probably up on the scorecards here as far as points go, the Thai, but still, it's just incredible to see that
Sungkla is still on his feet. And you know it is going to have to slow him down at some point. I mean, there's nothing more discouraging than when you're hitting the guy with your best shot and he's just walking through you. Like we're seeing now, I mean. It's mentally fatiguing. We saw the tie look up at the clock. Yeah. It becomes mentally fatiguing, and mental fatigue creates physical fatigue. He's still coming forward. I mean, he's breathing. His mouth is wide open here, Poon Kon. Stabbing the knee in there. Still coming forward. Body kick, still coming forward. Good elbow now from Sungkla. Using that long arm defense. Oh, another sharp knee from the Thai. Good left hook though from Sungkla. Coming down to our 1 minute mark here in our second round. I mean, this is so impressive. I mean, even when you beat a Cambodian, you're in an absolute war. Yeah. I think there's an easy way to beat a Cambodian. Again with the elbow. And then the Cambodian swings back. Oh, good right hand there from Sungkla. Starting to push forward again, lands with another left hook. Backing up the Thai. He's having a strong rally now. I think he's starting to break. Oh, the right hand. We come down to our final few seconds here. Sungkla is on fire. Unbelievable. And the round number 2. Unbelievable. Oh my God. แฟนมวยตัวจริงห้ามพลาดศึกกระชากแชมป์ The Global Fight Champion Challenge มวยไทย3 ยกสุดมันแบบเต็มแม็กซ์พร้อมศึกกระชากแชมป์จากผู้ท้าชิงทั่วโลกคู่เดือดประจำรายการรณฤทธิชัยซารีนาปริเซตเปิดศึกประทะยอดขุนพลสมรการโยธาและศึกชิงแชมเปี้ยนรุ่นพิกัดน้ำหนัก52 กิโลกรัมชัดชัยสอมงคลเปิดศึกท้าชิงเข็มขัดกับเพชรดำเพชรพนมรุ้งถ่ายทอดสดวันพุธที่ 19 ธันวาคมนี้เวลา 18:25 นาทีทางช่อง Now 26สนับสนุนโดย Max Muay Thai Facebook Live และ Max Muay Thai Mobile App ท่านสามารถรับชมการถ่ายทอดสดจากสนาม Max Muay Thai 7 วัน 9 รายการบน Facebook Max Muay Thai และบนระบบ iOS และ Android Watch all the action live anywhere in the world on Max Muay Thai Facebook and Max Muay Thai Mobile App. Download now on iOS and Android. So coming into our third and final round now. Sungkla Choratanachai, there in the blue corner from Cambodia. Poon Kon Sawkanta from Thailand in the red. See some of the highlights from that second round. Had some strong knees there in the clinch, Poon Kon, but towards the end of the round, he got caught with the boxing there from Sungkla. Sungkla started to turn the fight around. See if we can keep that momentum going here as we make our way into our third and final round. These guys are setting the bar very high tonight for the rest of the fighters on tonight's show. This is one heck of a way to start off. So here we go now, third and final rounds. See the referee just telling the Thai there to start pushing forward. Wow. Still he's going forward. You can't even hold on to him there in the clinch. Oh, good sharp knee there. Starting to push forward now, but Sungkla again coming back with the hands here. Got that good lock in the clinch. Both fighters trading knees. This is so impressive. This might be a fighter's worst nightmare. Oh, It's a fighter that you cannot put away, and you've hit him with just about everything you got. without a doubt.
It's like fighting the Terminator, and I mean the Arnold Schwarzenegger version of the Terminator. This might be the longest 9 minutes of Poonkoon's life. Finally getting a takedown. Unbelievable. And Sunclaw's corner, tell him to start letting those hands go. Had some success in the second round. Just got to deal with the pressure now from Poonkoon trying to get back into that clinch. Got the tie now backed up. Trying to fight his way out of the corner. Come down to our 1 minute mark. What is going to happen when these Cambodians really start getting on equal skill level with the Thais? Yeah. That's going to be a disaster. Yeah, we've only started seeing the Cambodians come through here over the past maybe 2 or 3 years. So like you said, once they do get that skill level, they match the Thais with the skill. Oh, then that can make for pretty much unstoppable fighters. 30 seconds to go here on the clock. Sunclaw's probably been outstruck 4-1, and yet he's still been the one pushing forward. So 10 seconds to go. Exhaustion here starting to settle into both of the fighters. If a Cambodian just flew and levitated in the ring, I don't think I could be surprised anymore. I mean, I just can't. If I saw a Cambodian out there like fighting a Mack truck, I'd be like, that makes sense. So there it is, the final bell to end the fight. Wow, what a fight. So check out some of the highlights from that third round. Good knees again from the Thai Poonkoon, but still unable to put away the Cambodian fighter Sunclaw Chorathanachai. So let's go to our ring announcer for the official call. หลังจากผ่านไป3 ยกช่วงนี้เราไปลุ้นรางวัลพิเศษกันก่อน Before we go to the judges' decision, let's check out the fighter prize. สนับสนุนโดย Max Muay Thai Facebook Live และ Max Muay Thai Mobile App ท่านสามารถรับชมการถ่ายทอดสดจากสนาม Max Muay Thai 7 วัน 9 รายการบน Facebook Max Muay Thai และบนระบบ iOS และ Android. Watch all the action live anywhere in the world on Max Muay Thai Facebook and Max Muay Thai Mobile App. Download now on iOS and Android. Fighter for blue and red corner, Max Muay Thai Mobile App. มุมแดงและมุมน้ำเงินครับรับรางวัลไฟเตอร์ไป Alright, ladies and gentlemen, after 3 rounds of action, we go to the judges' scorecard for the winner. Red corner, ปืนกลสอขันธาอย่าเพิ่งเปลี่ยนช่องเลยนะครับช่วงหน้านักชกจากประเทศกัมพูชาจะปะทะกับนักชกจากประเทศจีน Don't change the channel. Next fight, Cambodian takes on Chinese. This is the fight Muay Thai fighter. ขอเชิญชวนพี่น้องชาวจังหวัดแพร่และจังหวัดใกล้เคียงมาร่วมกันเป็นสักขีพยานในศึก Max Muay Thai เมกาจังหวัดแพร่ถ่ายทอดสดไปทั่วโลกวันศุกร์ที่ 21 ธันวาคมนี้ณสนามกีฬา 2 อบจ.แพร่พบกับศึกมวยรอบสมหวังรุ่น 63 กิโลกรัมฟ้าสั่งปุ๋ยโฟร์แมนดาวแพร่แม็กเคมีพันธ์พิชิตชัยสอศักดิ์สยามและฟ้าสุชนโรงเรียนกีฬาพิษณุโลกและศึกมวยรอบปุ๋ยโฟร์แมนรุ่น 58 กิโลกรัมยอดกังวานเลี้ยงประเสริฐฟ้าสั่งอยุทธชัย10 แสนลูกบึงราชนกเพชรดำลูกวังชมพูและพบกับนักมวยต่างชาติชั้นแนวหน้าอาทิอาลีคาราดาฮีจากประเทศเคิร์ดิสถานและลูกบาจากเวลส์ขอเชิญชวนพี่น้องชาวจังหวัดแพร่และจังหวัดใกล้เคียงมาร่วมส่งกำลังใจเชียร์สร้างประวัติศาสตร์ในศึก Max Muay Thai เมกาจังหวัดแพร่วันศุกร์ที่ 21 ธันวาคมนี้ณสนาม 2 อบจ.แพร่ตั้งแต่เวลา 18 นาฬิกาเป็นต้นไปแฟน
นมวยตัวจริงห้ามพลาดศึกกระชากแชมป์ The Global Fight Champion Challenge มวยไทย3ยกสุดมันแบบเต็มแม็กซ์พร้อมศึกกระชากแชมป์กับผู้ท้าชิงทั่วโลกคู่เดือดประจำรายการรณฤทธิชัยซารีนาปรีเซตเปิดศึกประทะยอดขุนพลสมรการโยธาและศึกชิงแชมเปี้ยนรุ่นพิกัดน้ำหนัก52กิโลกรัมชัดชัยสอมงคลเปิดศึกท้าชิงเข็มขัดกับเพชรดำเพชรพนมรุ้งถ่ายทอดสดวันพุธที่19ธันวาคมนี้เวลา 18:25 นาทีทางช่องนาว 26 สนับสนุนโดย Max มวยไทย Facebook Live และ Max มวยไทย Mobile App ท่านสามารถรับชมการถ่ายทอดสดจากสนาม Max มวยไทย 7 วัน 9 รายการบน Facebook Max มวยไทยและบนระบบ iOS และ Android Watch all the action live anywhere in the world on Max มวยไทย Facebook and Max มวยไทย Mobile App download Welcome back to Muay Thai Fighter. Our second fight tonight, Cambodia takes on China. กลับมามันกันต่อกับรายการ Muay Thai Fighter ครับมวยคู่ที่ 2 ของเราในค่ำคืนวันนี้ครับนักชกจากประเทศกัมพูชาจะปะทะกับนักชกจากประเทศจีนนักชกในมุมน้ำเงินครับเป็นนักชกชาวจีนฝึกซ้อมอยู่ที่ค่ายแมดมวยไทยในกรุงเทพมหานครครับ Introducing our Chinese warrior. He fighting out of the blue corner tonight. He training at Mad Muay Thai Gym in Bangkok with professional records of 11 fights and 8 victories. Ladies and gentlemen, please welcome Zhou Shen. Ladies and gentlemen, welcoming your Chinese warrior, fighting out of the blue corner. He training at Mad Muay Thai Gym. Let's hear for Zhou Shen. และคู่ต่อสู้ของเขาในมุมแดงครับเป็นนักชกชาวกัมพูชาฝึกซ้อมอยู่ในค่ายสจ.ต้อย8ริ้วในจังหวัดฉะเชิงเทรา and his opponent in the red corner representing Cambodia training out of สจ.ต้อย8ริ้ว gym with professional records of 21 fights and 14 victories. Ladies and gentlemen, please welcome Red Rai. And entering the ring right now is your Cambodian warrior, fighting out of the blue corner, training at Saja Thai Bat Liu Gym. Let's hear for Red Line. So moving on now to fight number 2. Cambodia taking on China in a 60 kilogram division. And introducing first in the blue corner, Chao Chen. He's from China. 18 years old. Stands at 175 centimeters. Has 11 fights, 8 wins, and 3 losses. He trains and fights out of Mad Muay Thai in Bangkok, where he's trained by Wutichai Lukpanyai. His opponent in the red corner, Red Rai from Cambodia, 24 years old, stands at 165 centimeters, has 21 fights, 14 wins, and 7 losses. And he trains and fights out of Sojo Toi Padrio in Chiang Sao, where he's trained by Yutakao Long and managed by Sojo Toi Padrio and Krit Klai Glang. So I'm sure this doesn't have to be said, but Red Rai from Cambodia, I believe we've seen him one time here at Max. And very, very dangerous with the elbows. As usual here at Max, a lot of Chinese fans at the stadium coming to support their fellow countryman Chao Zhen. There's so much pressure for the Chinese fighters. We talk about it all the time. It'll go either way. I mean, they try and put on a show for the fans and, you know, get outside of their game. Sometimes it works with the opponents, like, hey, I want to kind of shut the crowd up. Yeah, I think Red Rai, he's not going to care too much about anything but destruction. If he comes in like we saw him last time,
Oh, he's Cambodian, so yeah. Going for the low kick there. Good counter kick coming in from Chow. And it's such a contrast. They're the most violent people in the ring, but then outside they're like shy almost. And you see that a lot with the Thais as well. Yeah. It's like, wait a minute, you guys aren't the same people that I saw fight. Oh, good right hand there from Chow. Send it back, Rhett. Rhett looking to stand and trade. Good body kick from him. And this is what we typically expect from the Chinese fighters. Great boxing, good from the outside with the kicks. And we haven't seen them yet in the clinch where they sometimes tend to be lacking. Good crisp boxing from Chow, and that's to be expected with a lot of the Chinese fighters. He's got a little bit longer of a reach there as well, so he's making it work for him. Let's see how he does here in the clinch. Referee going to separate both fighters. Good high kick from Chow. Now Chow can go back to his 1-2 and, you know, use his kicks. He was doing good. As you point out, he has the longer arms and he was using it very well. Good right hands there from Rhett. Scoring with the knee. Oh, the rising elbow there, catching Chow. Oh, again with a good elbow. And the Cambodian there looking a little bit more confident in the clinch. Yeah, much stronger as well. So just about 45 seconds to go here in our first round. So far, you got to say neither fighter up ahead or ahead of the other too much here. Oh, wild right hand there from Rat. Good low kick from him as well. And Chow's going away from his box. There he goes. I was going to say, he's gone away from his boxing for a little bit. Now he's using that jab. And that's going to be his biggest advantage if he can work behind his jab. His jab and that push kick right there can help him. Solid 1-2 after the kick. There's the bell to end the first round. แฟนมวยตัวจริงห้ามพลาดศึกกระชากแชมป์ The Global Fight Champion Challenge มวยไทย3 ยกสุดมันแบบเต็มแม็กซ์พร้อมศึกกระชากแชมป์จากผู้ท้าชิงทั่วโลกคู่เดือดประจำรายการรณฤทธิชัยซารีนาปรีเซตเปิดศึกประทะยอดขุนพลสมรการโยธาและศึกชิงแชมเปี้ยนรุ่นพิกัดน้ำหนัก52 กิโลกรัมชัดชัยสอมงคลเปิดศึกท้าชิงเข็มขัดกับเพชรดำเพชรพนมรุ้งถ่ายทอดสดวันพุธที่19 ธันวาคมนี้เวลา 18:25 นาทีทางช่อง Now 26 สนับสนุนโดย Max มวยไทย Facebook Live และ Max มวยไทย Mobile App ท่านสามารถรับชมการถ่ายทอดสดจากสนาม Max มวยไทย 7 วัน 9 รายการบน Facebook Max มวยไทยและบนระบบ iOS และ Android Watch all the action live anywhere in the world on Max มวยไทย Facebook and Max มวยไทย Mobile App download now on iOS and Android So coming into the second round now. See Chow Zin taking on Rhett right here. Some of the action from that first round. Good straight right there from Chow. Apparently Chow brought his entire province of China with him because they are, the first time I heard him actually cheer the fighter's name. So here we go, round number 2. Chow's coming out doing, if he can stay out there behind his jab and his boxing, but what he has to do is make sure that he doesn't let the crowd roar, get him into a brawl, because that will favor Rhett, the shorter of the fighters. Oh, landed with the knee there, Chow, but it was Chow that went down. The referee getting a little bit of action in there as well. The referees over here in Thailand, some of the best in the world. They really do put themselves on the line here. You see them jumping in there moments ago to try to save the fighter from unnecessary damage.
Chow could be making mistakes. He's coming closer and closer to the elbows of Red. Very big mistake. He's not using his reach in his punches. Oh, big knee as well. Catch him there with the rising right elbow. And sometimes that is the disadvantage of having quote-unquote hometown crowd, hometown advantage. You get the cheers going to get your blood boiling, and you want to put on a show for him. And sometimes it takes you into dangerous waters. And he's staying very close, trying to get in the brawl with the shorter, more stockier fighter. Yeah, right. Back and forth here. Takes a big body kick from Chow, but keeping the jab in his face. So about halfway through a round. And this style does not favor Chow. It does not. It favors a shorter fighter. And you can see Chow breathing hard because now he's in a pace that he's not able to control when you're getting involved with a quote-unquote shootout with a shorter, stockier fighter. Just slipping down there, almost out of sheer exhaustion. And the problem with that is the Cambodian is not going to get tired. Yeah. He's not really hitting with anything clean as well when he throws the hands and elbows. He's either missing or they're bouncing off the gloves or the forearm. Yep. The worst thing in the world is giving a Cambodian fighter confidence. Or letting them see that you're tired. Because they won't be, and they're going to keep coming forward more than usual. Yeah, you see the power is just not there in the shots. Good elbow from Rat. Still trying to hammer that right hand through the guard there, but Chow's got to work behind a jab. He's got to jab and breathe. Catch his breath behind his jab. His jab and a good push kick. I think he's cut a little bit. Yep. And the round number 2.แฟนมวยตัวจริงห้ามพลาดศึกกระชากแชมป์ The Global Fight Champion Challenge มวยไทย3 ยกสุดมันแบบเต็มแม็กซ์พร้อมศึกกระชากแชมป์จากผู้ท้าชิงทั่วโลกคู่เดือดประจำรายการรณฤทธิชัยซารีนาปรีเซตเปิดศึกประทะยอดขุนพลสมรการโยธาและศึกชิงแชมเปี้ยนรุ่นพิกัดน้ำหนัก52 กิโลกรัมชัดชัยสอมงคลเปิดศึกท้าชิงเข็มขัดกับเพชรดำเพชรพนมรุ้งถ่ายทอดสดวันพุธที่19 ธันวาคมนี้เวลา 18:25 นาทีทางช่อง Now 26 สนับสนุนโดย Max มวยไทย Facebook Live และ Max มวยไทย Mobile App ท่านสามารถรับชมการถ่ายทอดสดจากสนาม Max มวยไทย 7 วัน 9 รายการบน Facebook Max มวยไทยและบนระบบ iOS และ Android Watch all the action live anywhere in the world on Max มวยไทย Facebook and Max มวยไทย Mobile App download now on iOS and Android. So coming into the third and final round here. Smart play from Chow's corner. What they were doing, they were buying him a little bit extra time. They had him on the stool a little bit longer, massaging his legs. You know, it's a smart strategy. Let him rest his legs a little bit. It's also a sign that shows he's very tired. And if he's smart, his corner told him to work behind his jab and his push kick. Stay at range. Yo, he's eating big knees here. Let's see what happens. They've separated now. How much energy that Chow with a great jab. Again, and a good push kick. Now he's employing a good strategy. Good combination. He has to continue this now, and he can rest behind this. And when you're fighting the Cambodian, you can almost use their strategy and their heart against them. You know they're going to come forward. If you're the taller fighter, use that to your advantage, just like Chow's doing. Teeing off now. He's got Rat up against the ropes here. Rat able to fight his way off, though. He might have angered the Cambodian. Yeah. Oh! Yep. Vicious elbows now coming from Rat.
elbow for elbow here for both fighters. Yep. It's like he woke the sleeping giant. Yep. The thing is Rat's going to continue with this pace. Yep. Has Chow punched himself out here. Big left hook. He doesn't have it in him. Yep, great body shot, and that did a lot of damage. That did a lot of damage to Chow. The Cambodian is not going to stop. Yep. Has him hurt here with the knees. He's going to get a standing 8 count here in a minute, or he's going to get a knockdown. Because Chow is not going to continue with this pace. Impossible. Big jumping knee there from Rat. Nope. Oh! Still got a minute on the clock here. Yep. Chow is looking absolutely exhausted. He's got nothing left here. Yep. And like you said, the Cambodian is not going to slow up. Oh! He's going to get a knockdown here quite possibly very soon. The legs now starting to go here. Quite possibly a body shot from Rat to set this down. Good punches now from Chow. Showing big heart, big heart. Oh! Right hand for right hand here. What a fight. We didn't think that they'd be able to top the first fight, but how are they going to top this one? Oh my goodness. This is a Warriors fight right here, wow. Gutsy performance from both fighters. Oh, solid jumping knee. 15 seconds to go here. Good rising elbow there from Rat. Chow taking a look up at the clock. He's exhausted. And rightfully so, they put on a great pace. And a final flurry of punches as we get the bell there for the third and final round. What an incredible fight. When you think about Max Muay Thai, that's what you think about right there. That's what you get. A flurry of punches from Chow during that third round, but if anything, it just kind of woke up Rat. And Rat went on a tear from that point on with the hands, the knees, the elbows. See him folding over Chow with that elbow, knee. ช่วงนี้เราไปลุ้นรางวัลพิเศษจากปุ๋ยตราม้าบินกันก่อนครับ and now it's time for the final prize สนับสนุนโดยปุ๋ยตราม้าบิน ปุ๋ยตราม้าบินปุ๋ยแรงพลังม้าปุ๋ยม้าพลังแรง Fighter for blue and red corner ปุ๋ยตราม้าบิน มุมแดงและมุมน้ำเงินครับรับรางวัลไฟเตอร์จากปุ๋ยตราม้าบินไป Alright ladies and gentlemen after 3 rounds of action we go to the judges scorecard for the winner red corner red right from Cambodiaรางวัลปลาแตกในคู่นี้ครับสนับสนุนโดยปุ๋ยตราม้าบินและอีก1รางวัลนั่นก็คือรางวัลน็อกเอาท์สนับสนุนโดยปุ๋ยตราม้าบินเช่นเดียวกันครับอย่าเพิ่งเปลี่ยนช่องนี้ไปไหนพักแป๊บเดียวเดี๋ยวกลับมามันกันต่อ Don't change the channel we will come back after the break This is Muay Thai Fighterขอเชิญชวนพี่น้องชาวจังหวัดแพร่และจังหวัดใกล้เคียงมาร่วมกันเป็นสักขีพยานในศึก Max Muay Thai เมกาจังหวัดแพร่ถ่ายทอดสดไปทั่วโลกวันศุกร์ที่ 21 ธันวาคมนี้ณสนามกีฬา 2 อบจ.แพร่พบกับศึกมวยรอบสมหวังรุ่น 63 กิโลกรัมฟ้าสั่งปุ๋ยโฟร์แมนดาวแพร่แม็กเคมีพันธ์พิชิตชัยสอศักดิ์สยามและฟ้าสุชนโรงเรียนกีฬาพิษณุโลกและศึกมวยรอบปุ๋ยโฟร์แมนรุ่น 58 กิโลกรัมยอดกังวานเลี้ยงประเสริฐฟ้าสั่งอยุทธชัย10 แสนลูกบึงราชนกเพชรดำลูกวังชมพูและพบกับนักมวยต่างชาติชั้นแนวหน้าอาทิอาลีคาราดาฮีจากประเทศเคิร์ดิสถานและลูกบาจากเวลส์ขอเชิญชวนพี่น้องชาวจังหวัดแพร่และจังหวัดใกล้เคียงมาร่วมส่งกำลังใจเชียร์สร้างประวัติศาสตร์ในศึก Max Muay Thai เมกาจังหวัดแพร่วันศุกร์ที่ 21 ธันวาคมนี้ณสนาม 2 อบจ.แพร่ตั้งแต่เวลา 18 นาฬิกาเป็นต้นไป
แฟนมวยตัวจริงห้ามพลาดศึกกระชากแชมป์ The Global Fight Champion Challenge มวยไทย3 ยกสุดมันแบบเต็มแม็กซ์พร้อมศึกกระชากแชมป์กับผู้ท้าชิงทั่วโลกคู่เดือดประจำรายการรณฤทธิชัยซารีนาปรีเซตเปิดศึกประทะยอดขุนพลสมรการโยธาและศึกชิงแชมเปี้ยนรุ่นพิกัดน้ำหนัก 52 กิโลกรัมชัดชัยสมงคลเปิดศึกท้าชิงเข็มขัดกับเพชรดำเพชรพนมรุ้งถ่ายทอดสดวันพุธที่ 19 ธันวาคมนี้เวลา 18:25 นาทีทางช่องนาว 26 เกษตรกรไทยใช้ปุ๋ยโฟร์แมน พิสูจน์เห็นผลทั่วทุกภาค ทั้งข้าว อ้อย มันยางปาล์มข้าวโพดและผักผลไม้ ปุ๋ยอินทรีย์โฟร์แมนบำรุงพืชบำรุงดิน ปุ๋ยเคมีโฟร์แมนเร่งการเจริญเติบโต และปุ๋ยอินทรีย์เคมีโฟร์แมนเพิ่มปริมาณเพิ่มคุณภาพผลผลิต ปุ๋ยโฟร์แมนปุ๋ยของคนไทย คุณภาพเต็มแม็กซ์ หาซื้อได้ตามร้านขายปุ๋ยทั่วประเทศ Welcome back to Muay Thai Fighter. Our third fight tonight at 66 kilograms. กลับมาบันกันต่อกับรายการมวยไทยไฟเตอร์ครับมวยคู่ที่ 3 ของเราในค่ำคืนวันนี้ครับรุ่นพิกัดน้ำหนัก 66 กิโลกรัมนักชกในมุมน้ำเงินครับมาจากจังหวัดปทุมธานีฝึกซ้อมอยู่ในค่ายสิงห์ประทุมราช Introducing our blue corner, he's coming from Patum Thani Province, training out of Singh Pratum Raj Gym with professional records of 52 fights and 38 victories. Ladies and gentlemen, please welcome Hong Hearn Porniramon. Welcoming your blue corner, coming from Patum Thani Province, training out of Singh Pratum Raj Gym, 23 years of age. Let's hear for Hong Hearn Porniramon. และคู่ต่อสู้ของเขาในมุมแดงครับเป็นนักชกชาวจังหวัดร้อยเอ็ดฝึกซ้อมอยู่ในค่ายสอโชคมีชัยในกรุงเทพมหานครครับ and his opponent in the red corner coming from Royal Province he's training out of สอโชคมีชัย gym in Bangkok with professional records of 55 fights and 40 victories. Ladies and gentlemen, please welcome ขวัญณรงค์เล็กนายกเทศบาลลิ้นฟ้าAnd entering the ring right now is your red corner, coming from Royal Province, training out of Salt Shok Mi Shai Gym, 20 years of age. Let's hear for Kwan Narong Lek, Nayok Tesban Linfa. So moving on now to our third fight on tonight's show. Thailand taking on Thailand in the 66 kilogram division. And introducing first in the blue corner, Hong Hearn Porniramon. He's from Patum Thani, 23 years old, stands at 173 centimeters, has 52 fights, 38 wins, 2 draws, and 12 losses. He trains and fights at a Singh Pratum Rat in Patum Thani, where he's trained by Manop Siddinam. His opponent in the red corner, Kwan Narong Lek Nayok Tesaban Linfa. He's from Royet, 20 years old, stands at 168 centimeters, has 55 fights, 40 wins, 3 draws, and 12 losses. He trains and fights at Asaw Chok Mi Chai in Katom, where he's trained by Kwan Pichit. Hong Hearn got a phenomenal tattoo. I'm a fan of back tattoos. It's very nice. Can't really make it out exactly what it is. So almost ready here for our first round. Here we go, round number 1.
Both fighters in the orthodox stance for this one. Oh, beautiful combination. Hook to the low kick. And that one landed deep on the shin. Blue's got to be careful and check that. He's got a very stocky build about him. Yeah. Kwanarong-lek. Which makes him all the more dangerous for that combination now. Hook, low kick. Because he's hitting you with the heavy part of the shin. Ooh. Oh, wow. Right now, his hook is just nothing but power. The Blues gonna want to be very careful and start addressing that. Yeah. Ooh. Good left hook backward. Shook it off. Shaking it off, yeah. Oh, he's got charisma. Look at that. He wants to scrap. Calling him on here. He's fired up. Oh my goodness. Left hook to the body, followed up from Hong Hearn there with a left hook to the head. Oh goodness. I don't know what's in the air tonight, but yeah. What a card we got on our hands so far. Red is a mix of Julio Cesar Chavez and some Hector Camacho. He's got the whole package. I got a feeling this is what Turtalek's gonna look like when he gets a little older and bigger. Oh, wow. Digging into the thighs there with the knee. I mean, he chambered that one all the way back there. Just shaking everything off here. Trying to line up the elbows. Goes for the knee there in the clinch. This is demoralizing. When you see a guy, you hit him with your best shot, and he does a little shoulder neck roll on you and comes forward. That's a little scary. Oh, just dinging away again at the thighs. Both fighters there. Just complaining a little bit of a low blow, but no halt to the action. Oh, starting to come in now with the uppercuts. Okay, Red has boxing with him. He's clearly done some boxing. Oh, sharp right elbow there over the guard of Hong Hearn. Oh, beautiful. Way to answer it back. Not that it did much, but so back into the clinch here. Good knee there from Kwanarong-lek, folding over his opponent. Come down to our final 10 seconds here in our first round. Grimacing look there on the face of the red corner. Not sure if he's throwing any kicks yet. Oh, I think that one hurt him a little bit. And of the first round. Oh, yeah, he's hyped. แฟนมวยตัวจริงห้ามพลาดศึกกระชากแชมป์ The Global Fight Champion Challenge มวยไทย3 ยกสุดมันแบบเต็มแม็กซ์พร้อมศึกกระชากแชมป์กับผู้ท้าชิงทั่วโลกคู่เดือดประจำรายการรณฤทธิชัยซารีนาปรีเซตเปิดศึกประทะยอดขุนพลสมรการโยธาและศึกชิงแชมเปี้ยนรุ่นพิกัดน้ำหนัก52 กิโลกรัมชัดชัยสอมงคลเปิดศึกท้าชิงเข็มขัดกับเพชรดำเพชรพนมรุ้งถ่ายทอดสดวันพุธที่19 ธันวาคมนี้เวลา 18:25 นาทีทางช่องนาว 26สนับสนุนโดย Max มวยไทย Facebook Live และ Max มวยไทย Mobile App ท่านสามารถรับชมการถ่ายทอดสดจากสนาม Max มวยไทย 7 วัน 9 รายการบน Facebook Max มวยไทยและบนระบบ iOS และ Android Watch all the action live anywhere in the world on Max มวยไทย Facebook and Max มวยไทย Mobile App download now on iOS and Android So here we go, coming into our second round now. Hong Hearn, Paul Niramon in the blue, Kwanarong-lek, Nayok Te, Tessa Banlin Fa in the red. See some of the action from that first round. Good boxing from both fighters. Beautiful high kick there from Hong Hearn, but unable to slow down the attacks coming in from Kwanarong-lek. Beautiful body shots from the red corner. So here we go, round number 2. Marching forward here right off the bat. Kwanarong-lek looking to punish that lead leg there of Hong Hearn.
Oh, able to get the takedown. Very nice. Still keeping the pressure on here. There you go. Juan Narong-Lek that time getting the takedown. Just showing his strength in there. Yeah, making it look so effortless. Both fighters now in the clinch. Oh! Clean left hook. Good chin from Blue. Just timing that well, getting that takedown. Juan Narong-Lek though, quick to get back to his feet, marching forward. Some blood there. Not sure who's bleeding yet, but maybe Juan Narong-Lek. Yep, you're right. It's on the, looks like the hairline. Hasn't slowed him down though, he's still pushing forward here. So one thing though about being a puncher, or predominantly a puncher, is that you're always susceptible to the elbows in Muay Thai. And if that's one way to slow down a puncher, it's with the elbows. Except nothing seems to be slowing down Juan Narong-Lek right now. And I like his body shot. He should go back to that, maybe double up, body head. He's complaining there again of a low blow. The referee just telling Hong Hearn to keep those knees up. Oh, good elbow that time from Juan Narong-Lek. Hong Hearn has got a great chin on him. Wow, he's taking everything. This time it's red corner who gets a takedown as we come down to our final 30 seconds here in our second round. Just looking at stalemate there in the clinch. Pressing Hong Hearn here back into the ropes. End of round number 2. แฟนมวยตัวจริงห้ามพลาดศึกกระชากแชมป์ The Global Fight Champion Challenge มวยไทย 3 ยกสุดมันแบบเต็มแม็กซ์พร้อมศึกกระชากแชมป์จากผู้ท้าชิงทั่วโลกคู่เดือดประจำรายการรณฤทธิชัยซารีนาปรีเซตเปิดศึกประทะยอดขุนพลสมรการโยธาและศึกชิงแชมเปี้ยนรุ่นพิกัดน้ำหนัก 52 กิโลกรัมชัดชัยสอมงคลเปิดศึกท้าชิงเข็มขัดกับเพชรดำเพชรพนมรุ้งถ่ายทอดสดวันพุธที่ 19 ธันวาคมนี้เวลา 18:25 นาทีทางช่อง Now 26 สนับสนุนโดย Max Muay Thai Facebook Live และ Max Muay Thai Mobile App ท่านสามารถรับชมการถ่ายทอดสดจากสนาม Max Muay Thai 7 วัน 9 รายการบน Facebook Max Muay Thai และบนระบบ iOS และ Android Watch all the action live anywhere in the world on Max Muay Thai Facebook and Max Muay Thai Mobile App. Download now on iOS and Android. So coming into the third round now, Hong Hearn, Paul Niramon. There in the blue corner, Juan Narong-Lek, Nayok E, Tessan Ban Lin Fa in the red. See some of the action from that second round. There's that elbow right there from Hong Hearn that opened up the cut on the side of the head there of Juan Narong-Lek. So almost ready now for our third and final round. So here we go now, round number 3. Final round, both fighters coming out heavy with the hands. Oh my goodness. There's no way they're gonna be able to keep this up. This is like out of a Rocky movie. The way they opened this round was amazing. Again, looking for that left hook. Marching forward here immediately.
Getting caught with that left hook on the way in. Stiff jab there from Kwan Narongleg. Trying to rack up the points there with the knees. Oh, staggered him there with the left hook. He might be hurt. Yeah, I think so. He's got him up against the ropes here. Smart tactics from Hong Hearn. Clinching up there to get some time to recover. Those legs buckled there with the left hook. Oh, wow, what a chin on him. Getting a takedown, landed with the knee on the face as well. Just getting a warning there from the referee. It looked unintentional there, but sharp knees, but even sharper elbows coming in from Kwan Narongleg. Still got halfway to go here in the third and final round. Oh! How punishing shots here. What a chin on Hong Hearn. Unbelievable how he is taking these shots. Unbelievable. He's able to fire back with the knees now. Oh! Again, the right hand sent it back. Good counter knee there from Hong Hearn. Kwan Narongleg's got to be wondering what is keeping him up. Pure heart and will, I'd have to say here. Yeah, and he's actually sparing himself from getting an 8 count because he's throwing that knee as he's covering up. So he's saving himself from getting the count there. Oh! Beautiful. Kwan Narongleg just shaking it off there. 30 seconds to go here in our third and final round. And again, what an impressive fight here for both fighters. Wow. I've got a feeling no matter who wins this, we're going to see a rematch. This is exciting. Lining up the elbows. Another right elbow there from Kwan Narongleg at the belt in the third and final round. Unbelievable fight. Great what fight. An incredible performance here from both fighters. And again, just when you think that they weren't going to be able to top the previous fight, they went ahead and did it anyway. Coming out in that third round, some heavy hands there from both fighters. Kwan Narongleg though pushing forward throughout that round, scoring with some big punches, taking the counter knees well from Hong Hearn. ช่วงนี้เราไปลุ้นรางวัลพิเศษจากศรีสวัสดิ์เงินสดทันใจกันก่อนครับ and now it's time for the fighter prize สนับสนุนโดยศรีสวัสดิ์เงินสดทันใจกู้ง่ายได้ไวไม่เช็คเครดิตบูโรมีสาขา 2,600 สาขาทั่วประเทศใกล้ที่ไหนไปที่นั่นศรีสวัสดิ์เงินสดทันใจ Fighter for red corner blue corner no prize ศรีสวัสดิ์เงินสดทันใจ มุมแดงครับรับรางวัลไฟเตอร์จากศรีสวัสดิ์เงินสดทันใจไป Alright ladies and gentlemen after 3 rounds of action we go to the judges scorecard for the winner red corner ขวัญณรงค์เล็กนายกเอเทศบาลลิ้นฟ้าอย่าเพิ่งเปลี่ยนช่องนี้ไปไหนครับพักแป๊บเดียวเดี๋ยวกลับมามันกันต่อ Don't share this channel we will come back after the break this is Muay Thai Fighter ขอเชิญชวนพี่น้องชาวจังหวัดแพร่และจังหวัดใกล้เคียงมาร่วมกันเป็นสักขีพยานในศึก Max Muay Thai เมกาจังหวัดแพร่ถ่ายทอดสดไปทั่วโลกวันศุกร์ที่ 21 ธันวาคมนี้ณสนามกีฬา 2 อบจแพร่พบกับศึกมวยรอบสมหวังรุ่น 63 กิโลกรัมฟ้าสั่งปุ๋ยโฟร์แมนดาวแพร่แม็กเคมีพันธ์พิชิตชัยสอศักดิ์สยามและฟ้าสุชนโรงเรียนกีฬาพิษณุโลกและศึกมวยรอบปุ๋ยโฟร์แมนรุ่น 58 กิโลกรัมยอดกังวานเลี้ยงประเสริฐฟ้าสั่งอยุทธชัย10 แสนลูกบึงราชนกเพชรดำลูกวังชมพูและพบกับนักมวยต่างชาติชั้นแนวหน้าอาทิอาลีคาราดาฮีจากประเทศเคอร์ดิสถานและลูกบาจากเวลส์
ขอเชิญชวนพี่น้องชาวจังหวัดแพร่และจังหวัดใกล้เคียงมาร่วมส่งกำลังใจเชียร์สร้างประวัติศาสตร์ในศึกแม็กซ์มวยไทยเมกาจังหวัดแพร่วันศุกร์ที่ 21 ธันวาคมนี้ณสนาม 2 อบจ.แพร่ตั้งแต่เวลา 18 นาฬิกาเป็นต้นไปแฟนมวยตัวจริงห้ามพลาดศึกกระชากแชมป์ The Global Fight Champion Challenge มวยไทย 3 ยกสุดมันแบบเต็มแม็กซ์พร้อมศึกกระชากแชมป์จากผู้ท้าชิงทั่วโลกคู่เดือดประจำรายการรณฤทธิชัยซารีนาปรีเซเปิดศึกประทะยอดขุนพลสมรการโยธาและศึกชิงแชมเปี้ยนรุ่นพิกัดน้ำหนัก 52 กิโลกรัมชัดชัยสมงคลเปิดศึกท้าชิงเข็มขัดกับเพชรดำเพชรพนมรุ้งถ่ายทอดสดวันพุธที่ 19 ธันวาคมนี้เวลา 18 นาฬิกา 25 นาทีทางช่อง Now 26สนับสนุนโดย Max มวยไทย Facebook Live และ Max มวยไทย Mobile App ท่านสามารถรับชมการถ่ายทอดสดจากสนาม Max มวยไทย 7 วัน 9 รายการบน Facebook Max มวยไทยและบนระบบ iOS และ Android Watch all the action live anywhere in the world on Max มวยไทย Facebook and Max มวยไทย Mobile App download now on iOS and Android Welcome back to Muay Thai Fighter. Our fourth fight tonight at 62 kilograms. กลับมาบ้านกันต่อกับรายการ Muay Thai Fighter ครับมวยคู่ที่ 4 ของเราในค่ำคืนวันนี้รุ่นพิกัดน้ำหนัก 62 กิโลกรัมนักชกในมุมน้ำเงินครับเป็นนักชกชาวจังหวัดยโสธรฝึกซ้อมอยู่ที่ค่ายสพลสารคาม Introducing our blue corner coming from Yasothon Province, training out of Sapalo Sarakam Gym with professional records of 50 fights and 38 victories. Ladies and gentlemen, let's hear for Yod Yutochai, Sapalo Sarakam. Welcome in your blue corner, coming from Yasothon Province, training out of Sapalo Sarakam Gym, 23 years of age. Let's hear for Yod Yutochai, Sapalo Sarakam. และคู่ต่อสู้ของเขาในมุมแดงครับเป็นนักชกจากจังหวัดจันทบุรีฝึกซ้อมอยู่ที่ค่ายสอลูกสิงห์ and his opponent in the red corner coming from Chantaburi Province. He training out of Saw Luke Singh Gym at the age of 26 with professional records of 58 fights and 43 victories. Ladies and gentlemen, please welcome Nong Mai Saw Luke Singh. And entering the ring right now is your red corner, coming from Chantaburi Province, training out of Saw Luke Singh Gym. Let's hear for Nong Mai Saw Luke Singh. So moving on now to our co-main event on tonight's show. Thailand taking on Thailand in the 62 kilogram division. And introducing first in the blue corner, Yod Yuttachai Saw Paula Salakam. He's from Yasothon, 23 years old, stands at 174 centimeters, has 50 fights, 38 wins, 1 draw, and 11 losses. He trains and fights at a Saw Paula Salakam in Maha Salakam, where he's trained by Ban Kam and managed by Pradip Mao Dam. His opponent in the red corner, Nong Mai Saw Luke Singh. He's 18 years old, stands at 172 centimeters, has 58 fights, 43 wins, and 15 losses. He trains and fights at a Saw Luke Singh in Jantaburi. So almost ready for our co-main event. And after this fight, don't forget we have our main event on tonight's show. Thailand taking on Thailand in the 57 kilogram division. Noina Sitson Tidet taking on Sandy Boonle Layon. That one's coming up next. And if you're tuning in live on Now 26, we have 2 more fights that you can check out after the main event. You just switch over to our Max Muay Thai Facebook page or YouTube channel to check those fights out. And while you're there, be sure to like, subscribe, share, drop a comment, let us know how you're enjoying tonight's fights. And don't forget, you can check out the action live from YouTube and Facebook 7 days a week.
Monday through Thursday, 6:25 Thai time. Friday, the show starts at 6:10. Saturday and Sunday night shows begin at 6:25 Thai time as well. Then we have a Saturday and Sunday afternoon show that begins at 4 p.m. Thai time. So 9 shows coming to you from the Max Muay Thai Stadium. Plenty of Muay Thai to get your fix during the week. And you can also download the Max Muay Thai app for iOS and Android. It's a free app, so be sure to head over to the Google Play Store or Apple Store and download the Max Muay Thai app. Oh, big. Yeah, sharp jumping knee there from Yutachai. Patient start here from both fighters compared to what we've seen our previous 3 fights on tonight's show. Good reactions there from Blue. Starting off the right body kick, finishing up with the right hand. Wow. An effortless takedown there from Yutachai. Great technique. Push kick there, sending Nong Mai back. Oh, very nice combination. Right hand to the body, left hook. Yeah, he's looking slick here so far in this first round, Yutachai. Trying to chip away at that supporting leg there, Yutachai, but so the referee there just trying to urge both fighters on again. Wow, that's what beautiful. An impressive technique. Right kick into the right hand and immediately went for the takedown after that. It's like magic. Beautiful techniques. We see the fighters here use that technique a lot with the right kick right into that straight right, but never following up with a takedown that quick afterwards. It's like effortless. Like he's using no strength whatsoever. We always talk about the Matrix a lot. I think that's definitely a move from the Matrix right there. Yeah, he's in there a little bit. He's in the Matrix for sure. I think Nong Mai, he's going to have to make some adjustments here in between rounds. Oh, big time. It's going to be interesting to see how he comes out the second round. Wow. Wow. Another takedown there at the bell to end the first round of our co-main event. แฟนมวยตัวจริงห้ามพลาดศึกกระชากแชมป์ The Global Fight Champion Challenge มวยไทย3 ยกสุดมันแบบเต็มแม็กซ์พร้อมศึกกระชากแชมป์กับผู้ท้าชิงทั่วโลกคู่เดือดประจำรายการรณฤทธิชัยซารีนาปริเซตเปิดศึกประทะยอดขุนพลสมรการโยธาและศึกชิงแชมเปี้ยนรุ่นพิกัดน้ำหนัก52กิโลกรัมชัดชัยสอมงคลเปิดศึกท้าชิงเข็มขัดกับเพชรดำเพชรพนมรุ้งถ่ายทอดสดวันพุธที่19ธันวาคมนี้เวลา 18:25 นาทีทางช่อง Now 26 สนับสนุนโดย Max Muay Thai Facebook Live และ Max Muay Thai Mobile App ท่านสามารถรับชมการถ่ายทอดสดจากสนาม Max Muay Thai 7 วัน 9 รายการบน Facebook Max Muay Thai และบนระบบ iOS และ Android. Watch all the action live anywhere in the world on Max Muay Thai Facebook and Max Muay Thai Mobile App. Download now on iOS and Android. So here we go into our second round now of our co-main event. Yutachai saw Paul Law Salakam in the blue corner. Nong Mai saw Luke Singh in the red. See some of the highlights from that first round. Impressive start there from Yutachai. Really pulling all the tricks out of the bag. Look at that. Not that one there, but beautiful work there. Wow, that was beautiful. Very, very impressive. Putting on a clinic the first round. What is Red going to do in this round? I mean, he got taken to school on the short bus. What is he going to do now? So here we go, round number 2. Into the clinch. Let's see if Nong Mai can make something here in the clinch.
Oh, I mean, just pulling the face back there to the point, he just had his back bent in half. His off-balancing techniques are phenomenal. And this is it. This is what we get here at the weekday shows. I wouldn't be surprised if we saw Yo Jutachai on one of the weekend shows. Absolutely. It's kind of like the breeding grounds here for that weekend champion challenge, or I'm sorry, the weekend champion show with the 4-man tournament, or the Sunday night Max Muay Thai Ultimate show. So the referee just getting a little bit impatient here with both fighters. He wants to see them turn things up. And Yo Jutachai answer the call. You gotta wonder if he was showing a little bit of mercy there, because he had the head pulled down. He could have went for the knee to the face, but instead decided to go to the body. Oh, wow. I just don't know what Rhett can do right now. I mean, he's trying everything, and sometimes you just get that guy that just has your number. I think we're seeing that. He spent more time on the floor than he has standing up in this round. Yeah. And what's even scarier is he's a very skilled opponent. Blue is just that good. Oh my God, that lifted him off the ground. And the knees now hammering into the midsection there. We're playing a little bit of a low blow, but yeah, it's a stoppage. He spit out the mouthpiece there. He's not going to get up. That's it. The referee waving off the fight, and no argument with that one there. No. Just a little bit overwhelmed in the clinch. It was only going to get worse, unfortunately, for him, I believe. You see Yo Jutachai going right down there, paying his respects, checking on his downed opponent. He kind of was showing a little bit of mercy there. He didn't want to inflict too much damage if he didn't have to. He had the head pulled down there at one point. He could have went for the knees to the face, but he decided to lay off. So hammering the knees into the body there. And that was the one that hurt him first before he went in for those final two knees. So let's go to our ring announcer for the official call.ช่วงนี้เราไปลุ้นรางวัลพิเศษจากปุ๋ยตราม้าบินกันก่อนครับ and now it's time for the fighter prize สนับสนุนโดยปุ๋ยตราม้าบิน ปุ๋ยตรามาบินปุ๋ยแรงพลังม้าปุ๋ยม้าพลังแรง No prize ปุ๋ยตราม้าบิน เป็นเกมเรือไปนิดนึงครับ Ladies and gentlemen, after just 2 rounds of action, we have a winner by way of technical knockout, blue corner, ยอดยุทธชัย สพล สารคาม รางวัลแผลต่างในคู่นี้ครับสนับสนุนโดยปุ๋ยตราม้าบินและอีก1 รางวัลนั่นก็คือรางวัลน็อกเอาท์สนับสนุนโดยปุ๋ยตราม้าบินปุ๋ยแรงพลังม้าปุ๋ยม้าพลังแรงอย่าเพิ่งเปลี่ยนช่องนี้ไปนะครับพักแป๊บเดียวเดี๋ยวเรากลับมามันกันต่อ Don't share this channel we will come back after the break this is Muay Thai Fighterขอเชิญชวนพี่น้องชาวจังหวัดแพร่และจังหวัดใกล้เคียงมาร่วมกันเป็นสักขีพยานในศึก Max Muay Thai เมกาจังหวัดแพร่ถ่ายทอดสดไปทั่วโลกวันศุกร์ที่ 21 ธันวาคมนี้ณสนามกีฬา 2 อบจ. แพร่พบกับศึกมวยรอบสมหวังรุ่น 63 กิโลกรัมฟ้าสั่งปุ๋ยโฟร์แมนดาวแพร่แม็กเคมีพันธ์พิชิตชัยสอศักดิ์สยามและฟ้าสุชนโรงเรียนกีฬาพิษณุโลกและศึกมวยรอบปุ๋ยโฟร์แมนรุ่น 58 กิโลกรัมยอดกังวานเลี้ยงประเสริฐฟ้าสั่งอยุทธชัย10 แสนลูกบึงราชนกเพชรดำลูกวังชมพูและพบกับนักมวยต่างชาติชั้นแนวหน้าอาทิอาลีคาราดาฮีจากประเทศเคิร์ดิสถานและลูกบาจากเวลส์ขอเชิญชวนพี่น้องชาวจังหวัดแพร่และจังหวัดใกล้เคียงมาร่วมส่งกำลังใจเชียร์สร้างประวัติศาสตร์ในศึก Max Muay Thai เมกาจังหวัดแพร่วันศุกร์ที่ 21 ธันวาคมนี้ณสนาม 2 อบจ. แพร่ตั้งแต่เวลา 18 นาฬิกาเป็นต้นไป
แฟนมวยตัวจริงห้ามพลาดศึกกระชากแชมป์ The Global Fight Champion Challenge มวยไทย3 ยกสุดมันแบบเต็มแม็กซ์พร้อมศึกกระชากแชมป์กับผู้ท้าชิงทั่วโลกคู่เดือดประจำรายการรณฤทธิชัยซารีนาปรีเซตเปิดศึกประทะยอดขุนพลสมรการโยธาและศึกชิงแชมเปี้ยนรุ่นพิกัดน้ำหนัก 52 กิโลกรัมชัดชัยสมงคลเปิดศึกท้าชิงเข็มขัดกับเพชรดำเพชรพนมรุ้งถ่ายทอดสดวันพุธที่ 19 ธันวาคมนี้เวลา 18:25 นาทีทางช่อง Now 26สนับสนุนโดย Max มวยไทย Facebook Live และ Max มวยไทย Mobile App ท่านสามารถรับชมการถ่ายทอดสดจากสนาม Max มวยไทย 7 วัน 9 รายการบน Facebook Max มวยไทยและบนระบบ iOS และ Android Watch all the action live anywhere in the world on Max มวยไทย Facebook and Max มวยไทย Welcome back to Muay Thai Fighter our 5,057 kilograms กลับมามันกันต่อกับรายการมวยไทยไฟเตอร์ครับมวยคู่ที่ 5 ของเราในค่ำคืนวันนี้ครับรุ่นพิกัดน้ำหนัก 57 กิโลกรัมนักชกในมุมน้ำเงินครับเป็นนักชกชาวจังหวัดอุตรดิตถ์ฝึกซ้อมอยู่ที่ค่ายตอบัวมาศในกรุงเทพมหานครครับ Introducing our blue corner, he's coming from Uttaradit province. He's training out of Tho Bua Ma Gym in Bangkok with professional records of 85 fights and 65 victories. Ladies and gentlemen, please welcome Naina Sitsontidet. Welcome in your blue corner, coming from Uttaradit province, training out of Tho Bua Ma Gym at the age of 33. 85 professional fights and 65 professional victories. Let's hear for Naina Sitsontidet. และคู่ต่อสู้ของเขาในมุมแดงครับเป็นนักชกชาวจังหวัดชัยภูมิฝึกซ้อมอยู่ที่ค่ายบุญลืออะไหล่ยนต์ and his opponent in the red corner coming from Chayapum province training out of บุญลืออะไหล่ยนต์ gym with professional records of 50 fights and 35 victories. Ladies and gentlemen, let's hear for Sandy บุญลืออะไหล่ยนต์And entering the ring right now is your red corner, coming from Chayapum province, training out of Bunlu Alayjon at the age of 22. Let's hear for Sandy Bunlu Alayjon. So moving on now to our main event on tonight's show. Thailand taking on Thailand in the 57 kilogram division. And introducing first in the blue corner, Naina Sitsontidet. He's from Uttaradit, 33 years old, stands at 154 centimeters, has 85 fights, 65 wins, 2 draws, and 18 losses. He trains and fights at Tho Bua Ma, where he's trained by Narong Wit Tho Bua Ma. His opponent in the red corner, Sandy Bunle Layon. He's from Chayapum, 22 years old. He stands at 162 centimeters. Has 50 fights, 35 wins, 2 draws, and 13 losses. His last fight here at Max, he had a second round KO win against Chokchai Lek Saw Reaton. And he trains and fights out of Bunle Alayon in Chayapum, and he's managed by Bunle Chayapum. So almost ready now for our main event. Naina, a regular performer here at the Max Muay Thai Stadium as well. Doesn't have his fight record here on the card, but he does have a lot of experience here at the stadium. Oh, yeah. Tends to struggle a little bit with the taller fighters, but usually if he can make his way inside and work the body, that's where we've seen him shine here in the past.
see him just opening up there with the body hooks immediately. Working the straight right down to the body, following up with the left hook, but good boxing in return from Sandy. Look, he's got a stocky build on him. Yeah, Sandy not that much taller than Muay Thai here. No. And it's him working the body. Yeah. Trying to go upstairs with the high kick, but Muay Thai still pushing forward. Oh, very nice. I wouldn't be surprised here if Muay Thai or even both fighters had some boxing experience in the past. But sometimes the gym owners, they'll have the shorter, stockier fighters put into some of the professional boxing promotions to get them some fights there as well, if they feel like they might be a little bit outclassed with the Muay Thai skills. So a lot of times the short, stocky fighters, they will have that boxing experience, and it shows there with the boxing here of Muay Thai. Halfway through our first round here. And Sandy just trying to keep the gloves there in the face. Muay Thai. Trying to get a takedown on his opponent, but those legs just rooted to the ground. Yeah. I'll be very surprised when one of these guys pulls off a foot sweep. So trying to set something up here, but takes a big right hand there from Muay Thai. Left hook to follow. Oh, and Very again, nice. Straight right hand, left hook. Muay Thai's not having trouble getting on the inside. Could be a very good night for him if he can continue this. Good lock there around the waist of Sandy. Still all smiles here as he makes his way forward, Muay Thai. Again, trying to punish the body there with the right hand on the bell there to end the first round. แฟนมวยตัวจริงห้ามพลาดศึกกระชากแชมป์ The Global Fight Champion Challenge มวยไทย3 ยกสุดมันแบบเต็มแม็กซ์พร้อมศึกกระชากแชมป์จากผู้ท้าชิงทั่วโลกคู่เดือดประจำรายการรณฤทธิชัยซารีนาปรีเซตเปิดศึกประทะยอดขุนพลสมรการโยธาและศึกชิงแชมเปี้ยนรุ่นพิกัดน้ำหนัก 52 กิโลกรัมชัดชัยสมงคลเปิดศึกท้าชิงเข็มขัดกับเพชรดำเพชรพนมรุ้งถ่ายทอดสดวันพุธที่ 19 ธันวาคมนี้เวลา 18:25 นาทีทางช่อง Now 26 สนับสนุนโดย Max Muay Thai Facebook Live และ Max Muay Thai Mobile App ท่านสามารถรับชมการถ่ายทอดสดจากสนาม Max Muay Thai 7 วัน 9 รายการบน Facebook Max Muay Thai และบนระบบ iOS และ Android Watch all the action live anywhere in the world on Max Muay Thai Facebook and Max Muay Thai Mobile App Download now on iOS and Android เกษตรกรไทยใช้ปุ๋ยโฟร์แมน พิสูจน์เห็นผลทั่วทุกภาค ทั้งข้าว อ้อย มันยางปาล์มข้าวโพดและผักผลไม้ ปุ๋ยอินทรีย์โฟร์แมนบำรุงพืชบำรุงดิน ปุ๋ยเคมีโฟร์แมนเร่งการเจริญเติบ So coming into our second round now of our main event. Muay Thai sits on Tidet in the blue corner. Sandy Boonle, Lion in the red. See some of the highlights from that second round. Good step and knees there from Sandy, but on the receiving end of some brutal left hooks, straight rights there coming in from Muay Thai. So here we go, round number 2. That left side of Muay Thai looking very red. Yeah. From the body kicks and knees of Sandy. Oh, good combination from Muay Thai. Yeah, still connected with the hands. Oh! Another brutal left hook there.
Why not? Trying to stay out of the clinch here. Good body kick from there. It's him that gets the takedown. Drawing a smile there from his opponent. Going knee for knee there in the clinch. Good defense from Sandy. Oh! Muay there with that lock around the waist. Pushing up Sandy against the ropes, scoring with the big knees. Halfway to go here in our second round. Good low body lock from Muay. Oh! Both fighters landed with that right hand at the same time. So a minute left here on the clock. It's been a scramble here in the clinch. Good knee from Muay. Oh, sharp one there. Right down the middle, but good reactions from Sandy. Getting the turn and dump. Oh! The jumping knee there from Sandy, but jumping into a big right hand. So 30 seconds left in our second round of our main event. Solid knees from Muay. As we make our way down to our final few seconds here. Oh, very nice. Able to get the head down that time. There's the bell to end the second round. แฟนมวยตัวจริงห้ามพลาดศึกกระชากแชมป์ The Global Fight Champion Challenge มวยไทย3 ยกสุดมันแบบเต็มแม็กซ์พร้อมศึกกระชากแชมป์จากผู้ท้าชิงทั่วโลกคู่เดือดประจำรายการรณฤทธิชัยซารีนาปรีเซตเปิดศึกประทะยอดขุนพลสมรการโยธาและศึกชิงแชมเปี้ยนรุ่นพิกัดน้ำหนัก 52 กิโลกรัมชัดชัยสอมงคลเปิดศึกท้าชิงเข็มขัดกับเพชรดำเพชรพนมรุ้งถ่ายทอดสดวันพุธที่ 19 ธันวาคมนี้เวลา 18:25 นาทีทางช่อง Now 26 สนับสนุนโดย Max Muay Thai Facebook Live และ Max Muay Thai Mobile App ท่านสามารถรับชมการถ่ายทอดสดจากสนาม Max Muay Thai 7 วัน 9 รายการบน Facebook Max Muay Thai และบนระบบ iOS และ Android Watch all the action live anywhere in the world on Max Muay Thai Facebook and Max Muay Thai Mobile App. Download now on iOS and Android. So coming into our third and final round of our main event, Muay sits on Tidet. Having a strong ending to that second round against Sandy Bunle Layon. Still looking very dangerous with the hands. There's that left hook there that landed from Muay. The right hand left hook. In the clinch, he was able to score with some powerful knees as well. So here we go. Third and final round. Right back into the clinch. Muay trying to hammer away the knees on the sides there of Sandy. Sandy just a little bit slow here to get those knees off himself. Oh, going for the jumping knee, but Muay able to just step off to the side there, evade it. Get that tight grip around the neck there of Sandy.
Scoring with the knees across the back that time. But good jumping knee there from Sandy. I'd like to see Sandy just turn it up a little bit more here in the third round. Yeah. Muay Thai just slightly looks like he's edging it out here. A little bit more pressure from the blue corner, a little bit more shots coming in. Sandy trying to march forward, but walking into a big knee there from Muay Thai. Muay Thai keeps grabbing that low body lock. So halfway to go here in our third round. One thing about Muay Thai, he's such a crafty veteran. He knows how to play the game to win. Yeah. And just the size as well there. I'm sure over the years he's had to learn how to fight. Being probably the shorter fighter most of his career. So you kind of pick up some tricks here and there, and like you said, those little techniques to actually win the fight, keep the points on your side. I think he's a little older as well, so you know that's going to add a ton of experience, and he has those veteran tricks. Yeah, close to 80 fights I think he has, maybe 90 fights. Okay, so we're going to say about well over 100. Yeah, probably double that number. Yeah. Multiply it by 5. He's just very smart there. He just always makes sure he's the last one to score as well. Oh, Sandy getting a takedown that time. As he marches forward looking for that right hand. So 10 seconds to go here in our third and final round of our main event. See Sandy there, both fighters taking a glance up at the clock, and there's the bell to end the third and final round. Sandy going down, paying respects to his older opponent. You gotta wonder how much that played into the fight as well. Sometimes the younger fighters, we've seen them hang back a little bit here at Max if they're fighting somebody older than them. It's just that bit of respect there for the elders and the olders. I'm not saying that Muay Thai is an elder, but an older fighter here compared to both. ช่วงนี้เราไปลุ้นรางวัลพิเศษกันก่อนครับ and now it's time for the final prize สนับสนุนโดย Max Muay Thai Facebook Live และ Max Muay Thai Mobile App ท่านสามารถรับชมการถ่ายทอดสดจากสนาม Max Muay Thai 7 วัน 9 รายการบน Facebook Max Muay Thai และบนระบบ iOS และ Android Watch all the action live anywhere in the world on Max Muay Thai Facebook and Max Muay Thai Mobile App. Download now on iOS and Android. Fighter for blue and red corner Max Muay Thai Mobile App. มุมแดงและมุมน้ำเงินครับรับรางวัลไฟเตอร์ไป Alright, ladies and gentlemen, after 3 rounds of action, we go to the judges' scorecard for the winner, red corner, Sandy บุญลืออะไหล่ยนต์ Alright, don't go anywhere. We got 2 more fights to go. ช่วงนี้พักสักครู่เดียวครับเดี๋ยวกลับมาในช่วงสุดท้ายของรายการ Muay Thai Fighter ครับ วันนี้เราจะพาทุกท่านไปชมบรรยากาศความมันที่เพิ่งเกิดขึ้นสดๆร้อนๆณทุ่งศรีเมืองจังหวัดอุดรธานีในศึก Max Mega อุดรธานีเมื่อวันที่ 7 ธันวาคมที่ผ่านมาเราได้ยกสนาม Max มวยไทยแบบเต็มรูปแบบไปตั้งที่จังหวัดอุดรธานีโดยได้จัดคู่มวยมันถึง 9 คู่เราได้จัดเต็มทั้งแสงสีเสียงสุดอลังการเป็นประวัติศาสตร์แห่งวงการมวยไทยซึ่งแฟนมวยชาวจังหวัดอุดรธานีให้การต้อนรับอย่างอบอุ่นมีผู้ชมกว่า 20,000 คนและถ่ายทอดสดไปทั่วโลกและได้มีการชิงแชมป์ศึกมวยรอบสมหวังเงินสั่งได้ในรุ่นน้ำหนักพิกัด 52 กิโลกรัมซึ่งแชมเปี้ยนได้แก่วสินชัยสมศักดิ์ก่อสร้างโดยเอาชนะน็อกคู่ต่อสู้ไปถึง 2 รอบด้วยกันและยังได้รับเกียรติจากคุณวิเชียรขาวขำนายกอบจ.จังหวัดอุดรธานีมามอบถ้วยและเงินรางวัลกว่า 30,000 บาทแมตช์หน้าเราจะจัดมวยสุดอลังการแบบนี้ให้ชมกันอีกในศึก Max มวยไทยเมกาจังหวัดแพร่ณสนามกีฬา 2 อบจ.จังหวัดแพร่ในวันศุกร์ที่ 21 ธันวาคมนี้ 6 โมงเย็นเป็นต้นไปถ่ายทอดสดไปทั่วโลกทาง Max มวยไทยออนไลน์
Max มวยไทยวางแผนที่จะจัดมวยสัญจรแบบนี้ไปทั่วประเทศถ้าจังหวัดไหนสนใจให้ทาง Max มวยไทยไปจัดมวยมันๆแบบนี้ให้ชมกันอีกติดต่อได้ทางบริษัท Max มวยไทยจำกัดขอเชิญชวนพี่น้องชาวจังหวัดแพร่และจังหวัดใกล้เคียงมาร่วมกันเป็นสักขีพยานในศึก Max มวยไทยเมกาจังหวัดแพร่ถ่ายทอดสดไปทั่วโลกวันศุกร์ที่ 21 ธันวาคมนี้ณสนามกีฬา 2 อบจแพร่พบกับศึกมวยรอบสมหวังรุ่น 63 กิโลกรัมฟ้าสั่งปุ๋ยโฟร์แมนดาวแพร่แม็กเคมีพันธ์พิชิตชัยสอศักดิ์สยามและฟ้าสุชนโรงเรียนกีฬาพิษณุโลกและศึกมวยรอบปุ๋ยโฟร์แมนรุ่น 58 กิโลกรัมยอดกังวานเลี้ยงประเสริฐฟ้าสั่งอยุทธชัย10 แสนลูกบึงราชนกเพชรดำลูกวังชมพูและพบกับนักมวยต่างชาติชั้นแนวหน้าอาทิอาลีคาราราฮีจากประเทศเคอร์ดิสถานและลูกบาจากเวลส์ขอเชิญชวนพี่น้องชาวจังหวัดแพร่และจังหวัดใกล้เคียงมาร่วมส่งกำลังใจเชียร์สร้างประวัติศาสตร์ในศึกแม็กซ์มวยไทยเมกาจังหวัดแพร่วันศุกร์ที่ 21 ธันวาคมนี้ณสนาม 2 อบจแพร่ตั้งแต่เวลา 18 นาฬิกาเป็นต้นไปเกษตรกรไทยใช้ปุ๋ยโฟร์แมน พิสูจน์เห็นผลทั่วทุกภาคทั้งข้าว อ้อย มันยางปาล์มข้าวโพดและผักผลไม้ ปุ๋ยอินทรีย์โฟร์แมนบำรุงพืชบำรุงดินปุ๋ยเคมีโฟร์แมนเร่งการเจริญเติบโตและปุ๋ยอินทรีย์เคมีโฟร์แมนเพิ่มปริมาณเพิ่มคุณภาพผลผลิตปุ๋ยโฟร์แมนปุ๋ยของคนไทยคุณภาพเต็มแม็กซ์หาซื้อได้ตามร้านขายปุ๋ยทั่วประเทศWelcome back to Muay Thai Fighter. Our sixth bout tonight is gonna be war between Thailand and China. กลับมาบันกันต่อกับรายการมวยไทยไฟเตอร์ครับมวยคู่ที่ 6 ของเราในค่ำคืนวันนี้ครับนักชกไทยจะปะทะกับนักชกจากประเทศจีนนักชกในมุมน้ำเงินครับเป็นนักชกชาวจีนฝึกซ้อมอยู่ที่ค่ายแมดมวยไทยในกรุงเทพมหานครครับ Introducing our Chinese warrior. He fighting out of the blue corner tonight. He training at Mad Muay Thai Academy in Bangkok with professional records of 14 fights and 10 victories. Ladies and gentlemen, please welcome Ji Hongrui. Ladies and gentlemen, welcome your Chinese warrior, fighting out of the blue corner. He's training at Mad Muay Thai Academy. Let's see for Ji Hongrui. และคู่ต่อสู้ของเขาในมุมแดงครับเป็นนักชกชาวไทยมาจากจังหวัดชลบุรีฝึกซ้อมอยู่ที่ค่ายสอนินไทยในจังหวัดระยองครับ and his Thai opponent in the red corner coming from Chonburi province training out of Sawnin Thai gym with professional records of 43 fights and 27 victories. Ladies and gentlemen, please welcome Tashon TR Installation. And entering the ring right now is your Thai fighter, fighting out of the red corner, training out of Sawnin Thai Gym at the age of 17. Let's hear for Tashon TR Installation. So moving on now to our 6th fight on tonight's card. Thailand taking on China in the 58 kilogram division. And introducing first in the blue corner, Ji Hongrui. He's from China, 15 years old, stands at 180 centimeters, has 14 fights, 10 wins, and 4 losses. He trains and fights at a Mad Muay Thai in Bangkok, where he's trained by Wuttachai Lukbanyai. His opponent in the red corner, Tachon TR Installation. He's from Chonburi, 17 years old. He stands at 166 centimeters. Has 43 fights, 27 wins, 1 draw, and 15 losses. He trains and fights at a Saw Nil Thai in Rayong,
where he's trained by Yok Prapsuk, Saw Nil Thai, and managed by Wan Wee Chai, Saw Nil Thai. My goodness, is the height advantage on this one. 180 centimeters for G, 166 centimeters for Tachon. Now you gotta imagine, G being a Western fighter, you're gonna assume that he learned to box and stay at long range with his reach. Whereas in Thailand, when you're that tall, they're putting you in the clinch from birth. So almost ready now for our first rounds. What an interesting contrast. Here we go, round number one. Yeah, and we're seeing G wanting to stay long. What you would expect for him being a Western fighter. Backing up Tachon here immediately. Trying to hammer the hands right down the middle there. And surprisingly, given as tall as he is, he really still doesn't really understand the clinch too much compared to his Thai opponent. Yeah, it was Tachon there who was getting that crossface off. Good jumping knee from him that time. Oh, strong knee down the middle there from Tachon. Still trying to work the boxing there, keeping the jab in the face of Tachon. Oh! Catching him at the end of the kick. Oh. Starting on loud with the hands now. Oh! The right hand sending Tachon back. High kick lands as well. Tachon still on his feet here. Yeah. Eating some heavy shots. What composure there on the Thai fighter. And Tachon is getting the better in the clinch, surprisingly. Well, I shouldn't say that. He just took two head kicks and a straight right that would have knocked most fighters down. He's still got his wits about him here. Wow, nice. Going back to the jab there, keeping the jab in the face of Tachon. Trying for the cut kick. Yo Prapsuk there, Tachon's corner, in the corner, telling him, Tachon's trainer in the corner, telling him to let those kicks go. He's got a big target in front of him. He should be trying to get those low kicks off maybe. Absolutely. Attack that lead leg there of G. Starting to open up now with the kicks. Still got about 30 seconds to go here in our first round. Oh, very nice. Oh, again the cut kick there. He should be going back to those shots. He's looking effective with those low kicks. Good combination though from G at the bell to end the first round. ขอเชิญชวนพี่น้องชาวจังหวัดแพร่และจังหวัดใกล้เคียงมาร่วมกันเป็นสักขีพยานในศึก Max มวยไทยเมกาจังหวัดแพร่ถ่ายทอดสดไปทั่วโลกวันศุกร์ที่ 21 ธันวาคมนี้ณสนามกีฬา 2 อบจแพร่พบกับศึกมวยรอบสมหวังรุ่น 63 กิโลกรัมฟ้าสั่งปุ๋ยโฟร์แมนดาวแพร่แม็กเคมีพันธ์พิชิตชัยสอศักดิ์สยามและฟ้าสุชนโรงเรียนกีฬาพิษณุโลกและศึกมวยรอบปุ๋ยโฟร์แมนรุ่น 58 กิโลกรัมยอดกังวานเลี้ยงประเสริฐฟ้าสั่งอยุทธชัย10 แสนลูกบึงราชนกเพชรดำลูกวังชมพูและพบกับนักมวยต่างชาติชั้นแนวหน้าอาทิอาลีคาราดาฮีจากประเทศเคิร์ดิสถานและลูกบาจากเวลส์ขอเชิญชวนพี่น้องชาวจังหวัดแพร่และจังหวัดใกล้เคียงมาร่วมส่งกำลังใจเชียร์สร้างประวัติศาสตร์ในศึกแม็กซ์มวยไทยเมกาจังหวัดแพร่วันศุกร์ที่ 21 ธันวาคมนี้ณสนาม 2 อบจแพร่ตั้งแต่เวลา 18 นาฬิกาเป็นต้นไป
So here we go into our second round. Ji Hong Ryu from China. They're in the blue corner fighting at a Mad Muay Thai, taking on Tachon TR Insulation, fighting at a Saw Nil Thai. See some of the action from that opening round. Good hands there from Ji. Very nice. And there's that high kick. Send him back to Chon. The left hook as well. Tachon, though, having some success with the low kicks. You'd like to see him go back to that. Yeah, I mean, look how much leg it is to attack. But G's doing good with the reach there. We see him push kicks. I mean, he can essentially keep this at range if he really wants. Oh, very nice. Very that's nice. what he's got to do here. You see his corner pointing to the leg. Do it again, do it again. He doesn't have very thick legs here, G, so. Yeah. Again, going for that low kick. Corner screaming at him, keep doing it. Getting the takedown that time. Tachon doing a great job. Being a much shorter fighter, great job. Oh, good stiff jab there from G. And so Tachon, it just looks like he's second guessing himself here. Yeah. Just getting jammed up on the spinning back kick. See some redness on the leg there of G. Good balance that time from Tachon. But he can't wait. He should have been going for the low kick right there. Absolutely. Your Propsuk is furious with him right now. Good elbow from G. Joke around here a lot at Max, but sometimes it's just better to face your opponent than to go back to your gym and face them later on. Yeah. Because when you know, or your corner knows that you could have won a fight, but you didn't really do what they were saying, it kind of gets frustrating for your team. And that worked, just like you said. The strategy employed, the strategy's been working. You said it best. Oh. He's looking down at that leg there. He's got to keep attacking. Good push off there from G. G's starting to grimace a little bit. Minute on the clock here in our second round. And he's got that target standing right in front of him. Oh, but the right hand from G backing up to Chon. Oh, another good low kick there, just landed with the meat. He's just waiting too long. He should just be going. As soon as he breaks, go right back. Kick, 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 kick. Needs summons the spirit of Portene here. Exactly, yeah. Another good low kick at the bell to end the second round. G's hurt. แฟนมวยตัวจริงห้ามพลาดศึกกระชากแชมป์ The Global Fight Champion Challenge มวยไทย3ยกสุดมันแบบเต็มแม็กซ์พร้อมศึกกระชากแชมป์จากผู้ท้าชิงทั่วโลกคู่เดือดประจำรายการรณฤทธิชัยซารีนาปรีเซตเปิดศึกประทะยอดขุนพลสมรการโยธาและศึกชิงแชมเปี้ยนรุ่นพิกัดน้ำหนัก52กิโลกรัมชัดชัยสมงคลเปิดศึกท้าชิงเข็มขัดกับเพชรดำเพชรพนมรุ้งถ่ายทอดสดวันพุธที่19ธันวาคมนี้เวลา 18:25 นาทีทางช่อง Now 26เกษตรกรไทยใช้ปุ๋ยโฟร์แมน พิสูจน์เห็นผลทั่วทุกภาค ทั้งข้าว อ้อย มันยางปาล์มข้าวโพดและผักผลไม้ ปุ๋ยอินทรีย์โฟร์แมนบำรุงพืชบำรุงดิน ปุ๋ยเคมีโฟร์แมนเร่งการเจริญเติบโต และปุ๋ยอินทรีย์เคมีโฟร์แมนเพิ่มปริมาณเพิ่มคุณภาพผลผลิต ปุ๋ยโฟร์แมนปุ๋ยของคนไทย คุณภาพเต็มแม็กซ์ หาซื้อได้ตามร้านขายปุ๋ยทั่วประเทศ So coming into the third and final round now of our sixth fight on tonight. So Ji Hong Ryu from China in the blue corner, Tachon TR Insulation in the red.
See some of the highlights from that second round. When Tachon did let the low kicks go, looked very effective, but just a little bit slow to get them off. In between rounds here, his corner trying to fire him up. So here we go, third and final round. Coming out strong with the hands, G. Oh! Yeah, wow. Tachon has to close the distance here. Got to. Flurry of punches there from G again. Yeah, you're right. What you said earlier in the second round, it's almost like Tachon just doesn't believe in himself. He's so hesitant and second guessing. And it's frustrating because he has the skills. If he'd have been attacking the leg from the time his corner said do it, and you pointed it out on the broadcast, I mean, he could have severely hurt G by now. But G could not take those couple of leg kicks. He started to grimace. Just goes to show how much the mental side plays into fighting. At this point, Tachon shouldn't throw anything above the waist. Yeah. I mean, nothing. I mean, here we see Tachon. He's got the skills. He could have possibly put away G here with the low kicks. Oh, you saw a huge grimace. Yeah. He's limping. There was pain. And that's when he should have kicked him. When G kicked him, he should have kicked right back because G's kick didn't have half the power. He's missing so many opportunities to attack the leg. That you can see the frustration. Yeah. He's going to be kicking himself later. Absolutely. When he watches this video, he's going to be very upset at what he did or didn't do. Good right hand there from Tachon. Oh! Score with the low kick. And that's when he has to attack. Yeah. Cannot let those opportunities pass by. Oh! Wow. Left hook straight right there, but Tachon is still on his feet. Just under a minute left here in the third and final round. Exhaustion starting to set in here on G, looking very tired, hands low. Telegraph from the spinning back kicks now. I mean, you can see the amount of frustration in the corner of Tachon. Again, you see G limp. I mean, Tachon missed a valuable opportunity by not attacking his leg on a consistent basis. Huge, huge opportunity. Getting the takedown there at the bell. Set in the third and final round. So we'll go back to see some of the highlights from that third round. Flurry of hands there from G, and got to give a lot of credit to Tachon. He stayed on his feet. Yeah. Not the best defense there, though, from the red corner. Just a little bit slow to get those kicks off. G working the body. So we're going to go to our ring announcer for the official call. ช่วงนี้เราไปลุ้นรางวัลพิเศษกันก่อนครับ Before we go to the judges decision, let's check out the final prize. สนับสนุนโดย Max มวยไทย Facebook Live และ Max มวยไทย Mobile App ท่านสามารถรับชมการถ่ายทอดสดจากสนาม Max มวยไทย 7 วัน 9 รายการบน Facebook Max มวยไทยและบนระบบ iOS และ Android. Watch all the action live anywhere in the world on Max มวยไทย Facebook and Max มวยไทย Mobile App. Download now on iOS and Android. No prize. Max มวยไทย Mobile App. Alright, ladies and gentlemen, after 3 rounds of action, we go to the judges' scorecard. For the winner, blue corner, Ji Hongrui from China. Alright, don't go anywhere, we got one more fight to go. This is Muay Thai Fighter.
เชิญชวนพี่น้องชาวจังหวัดแพร่และจังหวัดใกล้เคียงมาร่วมกันเป็นสักขีพยานในศึกแม็กซ์มวยไทยเมกาจังหวัดแพร่ถ่ายทอดสดไปทั่วโลกวันศุกร์ที่ 21 ธันวาคมนี้ณสนามกีฬา 2 อบจ.แพร่พบกับศึกมวยรอบสมหวังรุ่น 63 กิโลกรัมฟ้าสั่งปุ๋ยโฟร์แมนดาวแพร่แม็กเคมีพันธ์พิชิตชัยสอศักดิ์สยามและฟ้าสุชนโรงเรียนกีฬาพิษณุโลกและศึกมวยรอบปุ๋ยโฟร์แมนรุ่น 58 กิโลกรัมยอดกังวานเลี้ยงประเสริฐฟ้าสั่งอยุทธชัย10 แสนลูกบึงราชนกเพชรดำลูกวังชมพูและพบกับนักมวยต่างชาติชั้นแนวหน้าอาทิอาลีคาราดาฮีจากประเทศเคอร์ดิสถานและลูกบาจากเวลส์ขอเชิญชวนพี่น้องชาวจังหวัดแพร่และจังหวัดใกล้เคียงมาร่วมส่งกำลังใจเชียร์สร้างประวัติศาสตร์ในศึกแม็กซ์มวยไทยเมกาจังหวัดแพร่วันศุกร์ที่ 21 ธันวาคมนี้ณสนาม 2 อบจ.แพร่ตั้งแต่เวลา 18 นาฬิกาเป็นต้นไปWelcome back to Muay Thai Fighter. Our 7 bouts tonight at 68 kilograms. กลับมามันกันต่อกับรายการ Muay Thai Fighter ครับมวยคู่ที่ 7 ของเราในค่ำคืนวันนี้ครับรุ่นพิกัดน้ำหนัก 68 กิโลกรัมนักชกในมุมน้ำเงินครับเป็นนักชกชาวจังหวัดพัทลุงฝึกซ้อมอยู่ในค่ายสิทธิ์แก้วไพรวันในจังหวัดชัยภูมิ Introducing our blue corner coming from Patalung Province. He's training out of Sitkeo Praiwan Gym.With professional records of 46 fights and 35 victories. Ladies and gentlemen, please welcome Amnat Ngan Sitkeo Praiwan. Welcome your blue corner coming from Patalung Province.Training out of Sitkeo Praiwan Gym. Let's hear for Amnat Ngan Sitkeo Praiwan. และคู่ต่อสู้ของเขาในมุมแดงครับเป็นนักชกจากจังหวัดขอนแก่นฝึกซ้อมอยู่ในค่ายสพลสุพรรณบุรี And his opponent in the red corner coming from Konkan Province. He's training out of Sapala Suphanburi Gym.With professional records of 29 fights and 18 victories. Ladies and gentlemen, please welcome Seksan Sapala Suphanburi. And entering the ring right now is your red corner coming from Konkan Province.Training out of Sapala Suphanburi Gym. Let's hear for Seksan Sapala Suphanburi. So moving along now to our final fight on tonight's show. Thailand taking on Thailand in the 68 kilogram division. And introducing first in the blue corner, Amnat Ngan Sitkeo Praiwan. He's from Patalung, 23 years old, stands at 170 centimeters, has 46 fights, 35 wins and 11 losses. He trains and fights out of Sitkeo Praiwan in Chayapum, where he's trained by Wangchalam and managed by Satit Gao Praiwan. His opponent in the red corner, Sakshan.Sapala Suphanburi. He's from Konkan, 21 years old, stands at 173 centimeters, has 29 fights, 18 wins, and 11 losses. He trains and fights out of Sapala Suphanburi in Suphanburi, where he's trained and managed by Yongyut Latnok.So we'll just wait for both fighters to have the Malkongs move before we get our action underway. Don't forget to tune in tomorrow night, 6:25 Thai time for our Max Muay Thai Global Fight Champion Challenge. 7 more exciting fights on tomorrow's card. The action continues here all week long at the Max Muay Thai Stadium.
So here we go, round number 1. Both fighters just exchanging kicks here early on. Trying to test the reactions. Both in the orthodox stance as well. Slight height advantage here for Saxon. Trying to find a home for that straight right. Oh, the right hand sending back. I'm not Nern. Got the attention there of the blue corner. Good work from I'm not Nern that time. So patient start here from both fighters. Got to be careful though. They don't hang back too much. They will get that warning from the referee. And after 3 warnings, they will have a point deducted. So Saxon trying to march in for those knees from the outside. Good straight right to the body. And again, catching him at the end of that right hand. Just above a minute left here in our first round. Wow! Goodness. The right elbow knocked out cold there. And it looked as if he had rocked blue with something on the way in. It looked like he caught him with the elbow. He's trying to go for the elbow, but walking into a vicious elbow himself. Oh my goodness. He is out. Oh wow, this is not a good sign. He is really... Oh, there we go. Check out some of the highlights. Wow. Boom, he went for the right elbow, took that extra step in. There's the right elbow, took the step in and wham. Walked into that face down into the canvas. Almost landed with his own. Oh my goodness. โดนศอกเข้าไปเต็มๆช่วงนี้เราไปลุ้นรางวัลพิเศษกันก่อนครับ and now it's time for the final prize สนับสนุนโดย Max Muay Thai Facebook Live และ Max Muay Thai Mobile App ท่านสามารถรับชมการถ่ายทอดสดจากสนาม Max Muay Thai 7 วัน 9 รายการบน Facebook Max Muay Thai และบนระบบ iOS และ Android Watch all the action live anywhere in the world on Max Muay Thai Facebook and Max Muay Thai Mobile App. Download now on iOS and Android. No prize. Max Muay Thai Mobile App. Alright, ladies and gentlemen, after just 1 round of action, we have a winner by way of technical knockout, blue corner, Amnat Ngan, Sitkao Praiwan. You can watch Muay Thai Fighter on every Monday and Tuesday night, 6 Thai time on Now 26 in Thailand. And you can watch it live in high definition anywhere in the world on the Max Muay Thai online. Please visit maxmuaythai.com for more information. I'm Sam Max Muay Thai. Thanks for tuning. สวัสดีครับ